Миротворец конкурса калем ӑстисем хӑйсен тӑван халӑхӗпе, культурипе, тӗрлӗ халӑхӑн кун-ҫулӗ, тӗрлӗрен тӗнпе пурӑнакансен туслӑ хутшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тӑратнӑ. Пӗтӗмӗшле конкурса 1300 ӗҫ ҫитнӗ. Хутшӑнакансене пилӗк номинацире чыслӗҫ. Конкурс лауреачӗсем пирӗн регионта хӑнара пулнӑ май Шупашкар хулин илемӗпе паллашрӗҫ. Каярах вара Шуршӑлти космонавтика музейӗнче пулса курчӗҫ. Паян кунта ҫак конкурса хутшӑнакан ушкӑн вӑл чӑнах та пире хамӑр музее малалла ҫынсене паллаштарма каласа парса вӗсем пирӗн музей ҫинчен Андриян Григорьевич мемориал комплексӗ вӗт-ха. Вӑл кунта ӑна пытарнӑ, вӑл кунта выртать. Ӑна нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Паянхи килнӗ ушкӑн чӑнах та вӗсене пурне те каласа параҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, икӗ хут Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑ ялӗ, ун ячӗпе ҫӗкленӗ космонавтика музейӗ, мемориал комплексӗ журналистсене тӗлӗнтерчӗ. Пурте тулли кӑмӑлпа экспонатсене сӑнарӗҫ. Потрясающе, даже не знала, что вот. Питӗ кӑмӑллӑ музей. Тӗрӗссипе эпӗ пӗлмен те виҫҫӗмӗш космонавт сирӗн ентеш пулнине. Кунта питӗ интереслӗ курав лапамӗ, мемориал вырӑнӗ, вӑл ӳснӗ тавралӑх. Ҫав вӑхӑтрах космос пирки те ҫав тери кӑсӑклӑ та калӑпӑшлӑ хыпарпа паллашма пулать. Пирӗн тӑрӑхри паллӑ вырӑнсем ытти регионти журналистсемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Тепӗр хӑйне евӗрлӗ, илӗртӳллӗ те ҫав вӑхӑтрах сӑваплӑ вырӑн Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ пулчӗ. Унӑн историйӗ, ҫав вӑхӑтрах архитектура илемӗ аякри хӑнасене уйрӑмах тыткӑнларӗ. Кунта чуна лӑплантаракан, хавхалантаракан, ҫураҫулӑх парнелекен тӗлӗнмелле вӑй-хӑват вырӑнӗ пулнӑн туйӑнать, палӑртрӗҫ аякри хӑнасем. В монастыре тоже до глубины души. Мӑнастир илемӗ чуна пырса тиврӗ. Кунта тӗлӗнмелле аваллӑх сӗмӗ, куҫҫуль те тухрӗ. Кун пек вырӑнсенче пулнӑ чух чун тасалать тейӗн. Чӑн та, чуна пырса тиврӗ. Илемлӗ вырӑнсемсӗр пуҫне аякри хӑнасем чӑваш халӑхӗн техӗмлӗ те тутлӑ апат-ҫимӗҫне ас тиврӗҫ, чӑваш апачӗ пирки кӑсӑклӑ пулӑмсемпе те паллашрӗҫ. Техӗмлӗ чӑваш апачӗпе, какай шӳрпипе хӑналатпӑр. Хуран кукли. Хуран куклине эпир питӗ юратса, юратса ӑшран тутлӑ турӑмӑр. Хуран куклипе тӑпӑрчапа симӗс суханпа, тӑпӑрчапа ҫӑмартапа. Кукеҫ поселокӗнчи Бичурин ячӗпе хисепленекен музейри экспонатсем те калем ӑстисене тӗлӗнтерчӗҫ. Ӑста куҫӗ вара ӑста куҫӗех. Кунта кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе хӑйне евӗрлӗ материал хатӗрлеме аван пулнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Чӑваш тӗррин музейӗ вара чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, тумтирӗпе, эрешӗпе тӗплӗнрех паллашма май пачӗ хӑнасене. Тӗрӗ, аваллӑх палли, чӑваш тӗнчин пӗр пӗчӗк ҫеҫ пайне путма май парнелерӗ. Хавхалану туйӑмӗпе калем ӑстисем конкурс пӗтӗмлетӗвне кӗтӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сумлӑ парнесемпе, Хисеп хучӗсемпе чыслӗҫ.